L M O N. Wrong. Spelling Solomon. S O L O Solo M O N. Correct. Spelling Jordan. J O R D N. Good. Correct. G O S P E L. Correct. Which one berlok ya kena ke video pan nin ya kli we have to berit men haka tu ke video ni ai kli ki jemta pan na ai kli shapang ka spelling hem da system ko jo ki ndang kli shwai ka kapten jo ne para what is the name Mani saban nang berkang. okay temta hem system ko jo ki in islam ma Tementang ini sedang nak mah ya kene ka jikli kene ka janmit ba menta kapan kong an kali ya ubadu spelling David D R V E D David. spelling loudly D R V E D. okay correct nang da ya Rones spelling Joseph J O S E P. okay correct nang da ya ubadu spelling Mary M A R Y. okay correct kidai ki baya start kini ki kena nang da ya Rones spelling Goliath ngon alpor namar kopor kolong ko ba G O L E A T. ong bang G O L A T E. wrong ngon pas ya ubadu spelling Goliath G O L E A T. okay correct nang ta ya u Rones spelling Judas J U D A S. okay correct nang ta ya ubadu spelling Petros P A T R O S. okay correct nang ta ya u Rones spelling Matthias M A T H O E S. wrong ong bang anai lat sin M A Ma. ah T H O E S. wrong badu spelling Matthias M A Ma. T H E T Y O S. no wrong te yak ni Matthias nge bhawan comment perlok nang ta ya Rones spelling Lucas L U K A S. correct badu spelling Solomon S O L M O N. ong biang S O L M O N. wrong spelling Solomon S O L O Solo M O N. correct spelling Bible badu B A B I L. wrong spelling Bible B A E B A wrong E L. saya bhawan comment perlok Bible spelling gospel badu G O S P E L. correct spelling Presbyterian Rones R E S T R Y. wrong spelling Presbyterian P P P R E S Press. P E Y A M. wrong saya bhawan ni comment Presbyterian Rones spelling Timothy T H O M O T H E. ong biang T H O M O T H E. wrong spelling Timothy T H E M O T H E. correct spelling Paul Rones P O U L. good correct spelling Saul S O L. huh so isin S O L D. wrong spelling Saul S O U L. correct
spelling Malaki badu M A mo Malaki Malaki. Malaki go correct spelling Isaiah ESH wrong spelling Isaiah EFR good correct Nangta spelling proverb Rones PROVED wrong spelling proverb PROVERB good correct हमने perlu ladap simpunan dengan video kejong ni kang bikin la banle susu ya kun gini gicai video sengau paban subscribe share and subscribe tamne perlu please ya rohnya sih depan next video